Niduheñu, belu wama lidoun kapítulu 2 le, lúmagiñe bersíkulu 1 dagá 16 tidan líburu to. Busentina naritaguagüdüni hun lidan lan kapítulu le, wéiriti layanuhóuniwa lubügüri irichaü. Larufudahabei kapítulu le lubügüri aguseragüdüni, lubügüri laruma laguseragüdün Bungiu, lubügüri lubuidun luma lakipuruni Bungiu liyanun. Sun kapítulu ladimurehaba lubügüri ídera liña lan larihiniña Bungiu gürigia, ka lan lagurabahabei hámagiñe, ani kaba lan ida lásura habagari gürigia dipeniñu üma le háügüdübei, dipeniñu ligaburi ibagari le habagaridubei. Busentina waliruni furumiñeti seingü bersíkulu. Le furumiñeti bugíati numada, gaduruntibu dan le bíchugun lidurun amu, meberesega kátañadibu lan. Lugundun dan le bíchugun lidurun amu, ani adügabei le meme ladügübei, basiadiraguña bungua. Lidan libiaman, subudi wamuti luagu lau lan inarüni laguseragüda Bungiu. Dan le lasiadiruniña hadügübalin katei burí le. Buguyati le íchugubei hadurun ha adügübalin burí katei burí wuribati le, ani ligía meme giñe badügübei, haritaguatibu san luagu besefuruba lan luéi laguseragüdün Bungiu? O di meberesetibu lau lareini Bungiu le magumuchadibei luma lugurasun ibidiñeti san giñe bun luagu arufuda lani Bungiu lareini bun lun gayarabei lan basakürihan? Álügüdahani to adügǘboun woun laganaguanihan furumiñeti seingü bersíkulu le. Gama lumoun, ladüga tidere banigi, máhatibu basakürihan. Ligía abuha lubéi aganwundaguagüda lafayeiha bifigoun lubame luéyuri laguseragüdün Bungiu danme liabin lun lasiadihan lau irichaü. Ariñaga naali buga, kei buga nariñaguni, kapítulu le ladimurehaba luagu aguseragüdüni, ani kei barihini láguyuguba, águyuguaya dimurei burí le: laguseragüdün Bungiu, lareini Bungiu, lúaragun Bungiu, laruma laguseragüdün Bungiu. Éibume wawanserun lidan kapítulu le, agurabahatina agaguduañu buba lan, bihabuñu buguyame, lugundun lidan ladimurehan Bungiu, o lidan láguyuguagüdüni Bungiu yanu, saragu wéiyaasu. Kei meha lariñagun aban numaistru, ladüga le anihein lan ubugüri labusera lun lagagudagüdübadiwa tan. Máguyuguagüdün lumuti Bungiu liyanu luagurügü láguyuguagüdüni. Arihabadiwa wagía agübürigu lidan burí le lachülürün oura lun wáguyuguagüdüba lan yanu houn wasaanigu. Ka dan wáguyuguagüdei yanu houn wasaanigu? Furumiñeti, ladüga wayanuhaña lan houn tídangiñe wanigi. Libiaman, ladüga wabuserun lun wagagudagüdüniña. Lidan lǘrüwan lúgaru, wéiriti waberese lun hafurendeirubei lan le awanhabei arufudahan houn. Wéiriti waberese ani busentiwa lun mabuleiduhabei lan le uágubei werereha houn. Ítarameme liña Suntigabafu hama lisaanigu. Ítarameme liña Bungiu hama lánigu. Ítarameme liña Bungiu hama lidiñegu. Lun warihini le lariñagubei lidan furumiñeti biama bersíkulu. Buguya numada, layanuhaña lun wügüri, layanuhaña bun, layanuhaña nun, layanuhaña lun ubóu, layanuhaña houn gürigia mebereseguga, ka lan harasabei, ka lan hañeñeboun, halía lan heredera, ka lan lufulasuna ubóu, haganawa. Huguya le aganoubei lidan ubóu, aganba huméi le. Gadurunti hun dan le híchugun hadurun amu. Lidan furumiñeti seingü bersíkulu le, anihein fiu regla le lunbei nadimurehaba lan lubügüri lugundun ligía warihibei ayusurúa. Ani kei layusuruña lubéi súdiniti lun gawarabei lan naritaguagüdüni. Aban lídangiñe regla le wadeirubei lánina amisurahouni. Igaburi le aubei lamisuraha gürigia, lau mémebei igaburi ligía lamisurahoua. Igaburi le ídanbei lóuseruña gürigia, gürigia líladigu, ítara luba lóuserúniwa. Aganbadibu ladimurehóuniwa tubügüri lúrudu, ñein lubéi lariñawagúa agu luagu agu, ari luagu ari. Aba hariñagun numadagu yara wageira: Ugudi luagu ugudi, úhabu luagu úhabu. Éhereheina wagía. Anhein badunra nagu, nadunrubei giñe bagu. Mini lan, anhein damichibu giñe nun, damichibadina giñe bun. Gama lumoun lira, ladüga aban lan wárügüdüni lufulasun Bungiu lun wafayeiruniña gürigia según le adüga hamaalibei woun. Gama lumoun, arihabei le tariñagubei Sandu Bürütu: Míchugili Bungiu ubafu lun ni aban wügüri lun ladügüni le wuribabei. Míchu ligía Bungiu ubafu houn gürigia lun hafayeiragüdüba lan amu luagu wuribati le hadügübei houn. Lariñaguñein bun, lariñaguñein nun, au laburemebei lira, au baguseragüda. Teibaha líburu to, anihein aban kapítulu le adimurehabei lubügüri mafayeiragüdün wamaniña gürigia kei hadüga woun. Lau limibei dimurei, míchugili Bungiu ubafu houn gürigia lun gawarabei lan haguseragüdün amu o hafayeiragüdün gürigia luagu wuribati le hadügübei. Lun lira ladügaü Bungiu lúrudu. Ani lun lira ladügaña Bungiu gumadimatiña. Lun lira líchiga Bungiu budan houn wügüriña lun hachülürün lun gumadimatiñabaña tan. Ani lun gawarabei tan hadügüni le esepekürü lubéi Bungiu, lun hóuserun lau irichaü, lun haganbubaña lan gürigia ha mégeibaña ladügǘniwa irichaü houn, ani hadügüba lan irichaü houn. Lunti gunfuranda lani le aguseragüdabei ka lan lidasibei. Lunti gunfuranda lani ñaraguati ka lan lidasibei. Lunti gunfuranda hamani lílana üdü ka lan hadasibei ani ka lan hafulasubei. Niduheñu, aban lídangiñe lección le larufudahabei ibagari le woun, ñihan: Óuserabaña gürigia kei le aubei bagurabaha lun bóuseruba tan. Magurabahaba bóuserúniwa lau igaburi le móuserun bubaliña amu, lugundun nuha lúruduboun lánina ibagari. Ligía aban furumiñeti lección tánina lúrudu ani gumadimatiña to lubóun wafurendeirun nun. Le bubéi lariñagun Bungiu, núhaburuguñein, gusei. Siñati lubeiti laguseragüdün ni aban wádangiñe. Lugundun úati ni aban wügüri buiti, úati ni aban wügüri hímeiti. Gunfurandabaali ka lan le bubéi lariñagun Bungiu siñá lan laguseragüdün ni aban wádangiñe. Úati ni aban wügüri adügüti buiti ligibuagu sagü lebei. Gawarabeiti bálügüdünina katei uagu añahein lubéi gumadimatiña. Ítaga liña labusenruni Bungiu lun ñein hamá gumadimatiña. Ani ha gumadimatiñabaña, gürigia normalitiña ani naturalitiña kei buguya ani kei au. Le afidirubaliña o le anügübaliña lidan fulasu le ñein habei ladüga aranserúaña lan lun gawarabei lan lídanbaña lan fulasu lira. Ligíarügü ñein menegiguaü. Gama lumoun, anhein baranseruña lubéi keisi ñaraguati, anhein baturiahaña lubéi, anhein baliihaña lubéi, mini lan gayara lan bachülürün lun ábanbadibu lan gumadimati. Mini lan gayara lan bachülürün lun ábanbadibu lan hádangiñe wügüriña ha alidihabalin fulasu lánina gusei luageigu aüdü. Mini lan gayara lan bachülürün lun ábanbadibu lan ábuti lidan aguseragüdüni. Gama lumoun, mosu baranserun lubá lira. Mosu laranserúniwa lubá lira. Ani busentina níchugudügüdaguaü houn wamulenugu lidan dan le uguñebei. Busentina níchugudügüdaguaü houn ha afiñebaña luagu Abureme. Lugundun anihein oura aban wanufudedun, ani aban wasaminarun siñá lan wachülürün lidoun fulasu burí ligita. Namulenugu, machülügidiwa lubéi ñeinhin ladüga maranserugidiwa lan lun wachülürün ñeinhin. Gama lumoun, anha waransera, wachülürüba ñeinhin. Ani lunti wayumahani aranseruni lira, lunti wayumahani woudin, ani waturiahaba lan, ani waliihaba lan, lunti wayumahaba lan woudin tidan lubuidun agei lubá furendei, lunti wayumahaba lan lun gawarabei lan wachülürün yágüta, ani wafayeiruni ebegi le lebegibei lachülürǘniwa yágütoun. Mama marasuheina, no, afagueina, aliiheina. Íchigeina dan lun waranseragun woungua, ani ígiraguagüdeina woungua lun lalidihabadiwa lan Bungiu, ladüga busén wamá lun gawarabei lan wídehan lidan lararamagüdüniwa wageira. Ariñaga tumuti Sandu Burutu, mégeiwa lan hadasin, ani háfureirunu kaba hádangiñe lílana üdü hagarada, lun lawanseruba lan wageira guánarügü. Wáwaadiwa lun wámirihani lileiti Kristu. Gama lumoun, aban lídangiñe igaburi le ídanbei gayara lan wámirihani lileiti Kristu. Lidan ñein wasubudiragüdüni lun ubóu le, magúarugidiwa lan lun werederun muñugun lidan le hariñagun gürigia woun ya ba, o lidan le hóuseraguniwa amu. Ariñaga lumuti Wabureme Hesukrístu: Ǘnabugu humá kei unhun, gama lumoun sumadi humá keisi hewe. Adimurehaadina lubügüri lira, pero aban lídangiñe lébuna lariñagubei Bungiu laguseragüdübaña lan gürigia, ani míchu lan ubafu lun ni aban wügüri, lun gawarabei lan lóuseruni amu wuriba o laguseragüdüni kei líchuguni lisaminan lun, ladüga le úa lan ni aban wádangiñe buiduti, úati ni aban wádangiñe adügüti le richabei. Matéu kapítulu 7, bersíkulu 1 luma 5. Anihán burí dimurei lariñagubei Hesukrístu: Míchiga humá hadurun amu, míchugúniwa lámuga giñe hidurun. Ladüga kei ligaburi híchugun hadurun amu, ítara luba giñe líchugúniwa hidurun. Le aubei hamisuraha, lauba giñe lamisurahün Bungiu. Ka uagu bariaguei liráü ífei le lídanbei lagu bíbiri, ani masandi bumuti durusu le lídanbei bagu? O ka uagu hariñaga lun híbiri: Saganei liráü ífei le bágurugubei? Ka uagu hariaguei liráü ífei le lídanbei lagu híbiri, ani masandi humuti durusu le lídanbei hagu? Aniha lun aban durusu lidan bagu. Biángua tigibu buguya le sagabei furumiñe durusu le lídanbei bagu, ítara luba gayara lan barihin buidu lun basagaruni liráü ífei le lídanbei lagu bíbiri. Anihán furumiñeti arufudahani le líchubei Wabureme Hesukrístu woun lubügüri anihán le. Wálaaduwa Bungiu lun gawarabei lan wíderaguniwa. Wati woun lun wíderagubaña lan íbirigu. Wadasin lun wetenirun houn ha híbiri. Gama lumoun lubaragiñe betenirun houn ha híbiri, lunti beteniragun búniwagua. Lunti batenirun búniwagua furumiñe áugiñe. Lunti bagaranihan búniwagua furumiñe áugiñe. Tídanmeme gárada to labürüdüboun Pábulu houn Rómana, ariñagatu: Apurichihati, apurichihaba búniwagua furumiñe. Ladüga gechu wamuti wetenirun houn gürigia, ani aban wígiragun wóuniwagua. Gechu wamuti wetenirun tun haban amu, ani garabaguñutiña waban. Gechu wamuti áluaha lun hesefuruba lan amu, anhein wagía mesefurugidiwa. Luriban katei, niduheñu. Ida luba san netenirun lun níbiri, anireiñu mégeiti nidan? Lidan nálugun nagaranihan houn amu, anihañu sandi nidan, héringubei lagaranihóuniwa houn. Lugundun furumiñe kei lariñaguni Wabureme, lunti nagaranihan núniwagua. Aba burí wéiyaguni ífei le hágurugubei waduheñu, katei san mini lubéi ífei, niduheñu. Mini lan lirahüñü katei lidan habagei. Lirahüñü katei le aubei waberesera. Gama lumoun, anirein durusu lidan wabagei. Durusu mini lan Gíbetimagili lan iwiyei wadan sügǘ luéi hadan gürigia ha awanhabaña ariha. Niati le gáribei tun nanigi libagari wéiyaasu. Ha lan lau giñabaña durusu lidan hagu, gágutimatiña lun ífei le lídanbei lagu híbiri sügǘ luéi lun durusu le hágurugubei. Lariñaga Hesukrístu sánsibei lira. Senti gágubadibu lan lun libagari amu, ani mágutibu lun bibagari guánarügü. Senti babusenrun basansirun amu, ani masansirungidibu. Anihán ubafu líchubei ya woun. Lubaragiñe basansirun amu, sánsiba. Lunti lagumeserun sánsiguaü lúmagiñe gürigia, lunti latatirun sánsiguaü númagiñe guánarügü. Lidan latatirun sánsiguaü númagiñe guánarügü, ménrenguti lun gawarabei lan lachülürün lira hamoun ha híbiri. Ani anihán ubafu líchubei Wabureme Hesukrístu woun. Iduheñu, ka san mamarasuhabei? Ka abagaridubei lábugiñe gaganbadi lun Bungiu? Ka wádangiñe mínsiñebei lun lafayeiragüdün wuribati luagu wuribati? Ka wádangiñe míberun hábugilibei? Ka wádangiñe masaminarunbei wuribati habá amu? Anihán lisaminanabei kapítulu 1. Úa lan ni aban wügüri adügüti le richabei, ani le bubéi wásurun ariñaga mégei lani ka wügüri Hesukrístu. Lugundun ligíarügüñein gawara lesefurunibu lábugiñe giñe lubafu figóu. Ligíarügüñein gawara lesefuruniwa lun madamuragun lubadiwa lan ladügǘniwa katei le wuribabei, ani ladüga adamuragua láadiwa lan luagu lunti dan. Gama lumoun, anihán lóurate lagúahaña Bungiu woun, lagúahaña Wabureme woun, lagúahaña Wasalbaragüle woun. Lariñaguña woun anihán lan lóurate. Ladaünriña lan tubenei wanigi, ani lagunbirahañadiwa lun gawarabei lan wasansiruni igaburi le ídanbei warihagun woungua, ani warihaña ha híbiri. Ani lira lóudiña houn súngubei. Úati ni aban agusaragüdaati o ñaraguati le asaminaruti iñu lan hawéi gürigia. Úati ni aban hádangiñe wügüriña o würiñan ha nadagimeinbaña lidan aparatu lánina agumadihani o agusaragüdüni lurageirugu aüdü o lurageirugu ondura. Hóugutiña gawara lan basaminarun luagu iñu hamá buéi o iñu hamá tuéi lúrudu. Úati ni aban hádangiñe wügüriña hara adügüti le richabei. Gama lumoun, anhein anihein lubéi Bungiu tidan hanigi, anhein wügüriña lubéi hara, anhein würiña lubéi hara, inebeti Bungiu houn, mini lan lábugiñeñanu lan lirichani gawaratima lan hadügüni hawadigimari lau ugundani, lau irichaü, lau laruma, mamarasuhabaña. Mafayeiragüdün habéi gürigia luagu le madügün lágilibei. Magusaragüdün haméime gürigia luagu le madügün lágilibei. Móunaha haméime gürigia añalada furisurugu luagu katei le madügün lágilibei. Úati ni aban wádangiñe adügüti le richabei. Ligía lunti lubéi warihagun múnada wabiti, wálügüdagun woungua, anhein anihein lubéi wuribati, ani súnwandan ñeinbei lan daseiti. Lugundun gürigia wagía le wabuñebei figóu ébuna, ani ladüga figóu ébuna lan le wabuñebei, niduheñu, barü lumutiwa, niduheñu, balabadahei lumutiwa lidan lirahüñü katei le wuribaburiti, le adaseirubaliwa, le awiyagüdübaliwa ligibugiñe Bungiu, le marumagüdübali larihiniwa ligibugiñe Bungiu. Gama lumoun ñein lebelura Hesukrístu le Liráü Úguchili. Anihán aban lídangiñe lébuna lariñagubei, anihán furumiñeti bersíkulu le lisudini lun gunfuranda wamani, úa lan ni aban wügüri madurunti ligibugiñe Bungiu. Gama lumoun ruti lan Wabureme chansi. Lidan buga bersíkulu 4, o di meberesetibu lau lareini Bungiu le magumuchadibei, o meberesegutibu lau lugurasun, ibidiñeti san bun luagu arufuda lani Bungiu lareini bun lun gayarabei lan basakürihan? Ladüga gagurasunti buidutu lanigi, ani anihán luganutebei. Gagurasunti Bungiu agurabahei lidaani ani lóurate wasakürihaba tan. Gagurabagueiditi Bungiu wabá. Gagurabahaditi Bungiu woun. Niduheñu, anirein ladaünrün Bungiu tubenei wanigi, máhatiwa wóunabun. Anirein ladaünrün Bungiu tubenei lanigi wügüri, Wéirigili línsiñe ubóu le lun. Mebereseguti. Anihein ladimureha Bungiu. Sagü weyu ladimureha Wabureme houn gürigia tidan lererun. Lidan dan. Luagu garabali lau burí katei le warihibei, katei le adüga láalibei. Gawaraati waganbuni lumalali Bungiu anha wíchigarigei lun waganbubei lan. Ani lau sun wóunabuni saragu wéiyaasu, ani lau sun wóunabuñein lan lau luriban, ani lau burí sun wariñagun madaanigidina bun, tariñahara lererun gagurasuti Bungiu. Gama lumoun mámabei lun súnwandan lun gurasu Bungiu. Gagurabaguaiditi Bungiu, ítara liña lugundun gudemehabuti Bungiu. Subusiti lun mama lan sun burí katei le wariñagubei lun wariñaguñein lan ladüga samina wamaali lan. Libiagei burí katei le wariñagubei, libiagei wóunabagüle, lábugiñe libidiñe woun wadügei, lábugiñe libidiñuniga au wóunabei Wabureme. So ligía gagurasu lubéi wabá. Seingü, gama lumoun, ladüga tidere banigi, máhatibu basakürihan, anihán lébunbei. Tidere wanigi, máhatiwa waganbun. Pero lau sun lira, ariñagati woun gagurasu memegili Bungiu, agurabahawa. Gama lumoun, mabuleidaguaba lugundun gafayeiruahati líchugúniwa anagani luagu Bungiu. Tidan Apocalipsis, kapítulu 3, bersíkulu 20, aba lariñagun anahabu beneri, ani aba nadaünhan. Ánhana baganba, ábame nabelurun lidan biwinwan. Ábame néibugun buma, ábame béibugun numa. Ábame búguchi nan, ábame niráü ban. Anihán füramase lubéi woun. Bersíkulu 6. Ariñagati lafayeirubaña lan Bungiu gürigia ladüga hamaganbadi lun. Lafayeirubaña lan Bungiu gürigia según katei burí le hadügübei. Ida luba lafayeiruniña? Bersíkulu 7. Líchubei ibagari magumuchaditi houn ha áluahabalin wéiriguni, inebesei luma katei burí le magumuchaditi yágüta sielu. Ladüga hadügüni le buídubei súnwandan ya ubouagu, o ladüga hadügüni le buídubei súnwandan ligibuagu sagau lebei. Ladügǘniwa le buídubei, úati dipeni lan wawagu. Busentina lun gunfuranda humani le lunti wadügüni le buídubei. Gama lumoun, mama buiti le gayarabubei adüga gayarabei lesefurunibu. Buiti le adüga láalibei Kristu, ligíaba esefurabu. Ida liñati lánharun Bungiu lun buiti le wadügübei? Aba lánharun Úguchili lun buiti le wadügübei, ladüga lídanhadiwa lan Liráü le Hesukrístubei. Aba lídangiñe mararamubadiwa lubéi arufudaha inarüni le, adimureha inarüni le, adimureha lubügüri ebanheliu le, ladüga lídanrügüñein lan Hesukrístu le Liráü Bungiu esefuruni. Lídanrügüñein Hesukrístu le Bungiu Irahü ibagari, le magumuchaditi. Ligía üma le anügübaliwa lun sielun. Lidan lariñagun bersíkulu 7, ladügǘniwa lan le buídubei, ligíaba lan anügawa sielun. Ladüga líchuba lan Bungiu ibagari houn ha áluahabalin Kristu, houn ha eresibirubalin Kristu, houn ha ánharubaña lun Kristu, ha éibugubaña luma Kristu, ha afalahabalin Kristu. Subusiti nun hádangiñetibu lan afalahatiña hábei. Ka füramase lubéi Bungiu houn ha adügübalin le richabei? Ibagari. Ani ibagari le magumuchaditi. Ka füramase lubéi Bungiu houn ha afalarubalin Kristu? Saragu buidu. Lugundun lafalarúniwa Kristu, buingüda lumuti libagari gürigia lau inebesei luma lau inebehabuni. Lau Kristu lidan libagari aban gürigia, buingüda lumuti lira lau wéiriguni. Wéiriguni mini lan mabagariduhali lan gürigia lúniwagua. Madügün laali lan, mafalahan laali lan le laritagubei, mafalahan lei sun burí katei le lasandirubei aweira tidoun lanigi. Múaradaguti lisaminan luma le lariñagubei ubóu lebei. luma le hariñagubei lumadagu ha ibidiñebei Bungiu houn, ha ibidiñebei inarüni houn. Aba lúaradagun lisaminan, úaraguagüda lau lanigi, luma le lubalitebei Suntigabafu. Agaguduañu wamá lugundun anihán benabei lun sielun, Kristu Hesusu. Ligíarügüñein gawara labuinchagüdüni libagari wügüri lau inebesei, lau wéiguni, luma ladügǘniwa katei buiduburiti ligibuagu sagü lebei. Niduheñu, ariñagana lira hun lau fiu dimurei sánsiguaü. Anihánrügüñein wügüri le gayara lasansiraguni wabagari. Anihánrügüñein wügüri le gayara lasansiraguni ligaburi wasaminan. Anihánrügüñein wügüri le gayara lasansiruni ligaburi warihini sun katei. Ani lun lira lóunei Bungiu. Inarünititi lun mabuleidagun wamá bóugudi lan luéi wügüri le laguseragüdübadiwa Bungiu según katei burí le wadügübei. Kamini wabéi, le badügübei mama lidan Kristu. Laguseragüdübadibu Bungiu keisi aban wügüri le bóuguditi luéi Kristu. Súdini béigiñe lun gawarabei lan nafuranguagüdüni le lariñagubei Pábulu tubügüri lúrudu. Lugundun lariñaguba Pábulu ñeinbaña hagía laguseragüdübaña Bungiu según lúrudu. Según hasaminan gürigia ha huríubaña, hachülürüba sielun ladüga gaganbadi hamá tun lúrudu. Ani hasta waganagua, añahein giñe gürigia saminatiña lau lan hagunfulirun nun 10 gumadi, ítararügübei lan hebelurun sielun. Ariñaga naali lira, ani fagua súdini lan lun yanaguiguagüdüni. Según lúrudu, úati ni aban wügüri gayarati lagunfulirun tau, ani úa ni aban wügüri gayara lachülürün sielun. Ebanheliu lan Huan, kapítulu 14, bersíkulu 6, le lariñagubei Hesusu aümabei lun sielun. Gama lumoun, lidan furumiñeti kapítulu tani meme líburu Huan, o ebanheliu lani Huan, ariñagati ligía lan ümabei lun sielun. Ñǘbüin lan ligibuagu sagü lebei houn lánigu. Ani darati lan giñe bena houñe ha híbiri ida le ladaruni bena, lun sun lan le afiñeruti luagu leresibirun ibagari magumuchaditi. Sun le afiñeti luagu aba lesefurun. Lidan baganbuni uganu lubügüri Kristu, le ebanheliu, aba bafiñeruni tidan banigi, aba besefurun. Aba líchuguni lira títulu bun liraühadibu tan Bungiu. Kaba básuragüle? Sielu, ligía bageirabei. Mámadibu lílana ubóu le, mámadibu lani ubóu le, mámadibu hádangiñe lánigu ubóu lebei. Ani ladüga lira bayereguduba lun ubóu, lugundun lúmagiñe oura ligía katei hali buiti badüga o katei hali buiti babusenrun badügün. Anihán gunfuranda wabéi lau míchaguhali lan gürigia lungua, ani mígiraguagüdün lungua lun labugurubei lan le meha katei burí le abugurubalin lubaragiñe lasubudiruni Kristu keisi labureme ani keisi lasalbaragüle. Gama lumoun, lidan haritagun bürübünu hudíugu, tauba hagunfulirun nun lúrudu hachülüra sielun. Ligíati lariñagubei apurichiha tia, anhein según lubéi lúrudu bafiñera bachülürüba lan sielun, ñeinboun lúrudu, laguseragüdübadibu Bungiu según lúrudu. Anhein úa tubéi lúrudu, laguseragüdübadibu Bungiu según lúrudu lánina iwinwani le ladügübei, le uágubei wadimureha lidan kapítulu 1. Laguseragüdübaña lan Bungiu gürigia según katei le adüga láalibei. Lugundun subudigüda lani sun le gayarabei lasubudirawagüdüniwa houn gürigia, gama lumoun madügüntiña gasu lau le lariñagubei. Ariha burí hamuti sielu, ariha hamuti sun seini le ligibugiñebei hagu. Ariha hamuti laweiridun aban irahü turageirugu lúguchu. Ida liña lan lagabudun irahü le turageirugu lúguchu? Ida liña lan tabimedun badía? Ida liña lan hágurahan animaalugu sin ni murusun mégeiti? Niduheñu, seini burí lira adimurehati luagu anihein lan aban gabafuti, anihein lan aban wéiriguti. Lidan susereli lan katei burí le wéiriguti geyegu wau, ani lubaragiñe wíchuguni inebesei lun le gadünabalin inebesei, aba wariñagun: Seremei tun naturaleza. Aba wariñagun: Seremei lun nisandu. Aba wariñagun: Seremei houn binadü inebafagu, houn binadü agübürigu. Aba wariñagun seremei houn sun ha nasubudirubaña houn wügüriña hágüta, wügüriña hagüra. Lubaragiñe wíchuni inebesei, lun le gadünabei inebesei. Ka aban wügüri laguserúaba ligibugiñe Bungiu. Laguseragüdübei Bungiu ka wügüri, ka würi, ka gürigia le águrahóubei ligibuagu sagü lebei. Anihán inarüni le lunbei furangu lan bun. Úabei ni aban wádangiñe, ni aban wádangiñe. Lun magagibudagubei lan lungua luma le gadüñabalin, luma le óunahabalin ligibuagu sagü le ani gefenbei lan lun, lubügü ida liña lan layusuruni lidaani. Ka wügüri laguserúaba? Ani lafayeirubadibu Bungiu según le badügübei, según le banúadahabei, según igaburi le ídanbei banúadira babageida. Ani lunti nariñagun bun mama lan mosu báhüchürün. Mítaratiwa Bungiu te kei aguseragüdütiña ha burí wóubaña waganba tidan wani sala ya Honduras. Saragu hádangiñe wügüriña hara aba hagurabun lun gawarabei lan lásügürawagüdünu asensu houn lábugiñe giñe dábula, lun hadimurehan buidu luagu bufuleisin. Gebegiti irichaü. Luma Bungiu gebegihabuti giñe irichaü. Gama lumoun, le lebegibei irichaü lidan Bungiu, lita Kristu le Liráü, hitaü le láwirubei Liráü ligibuagu aban gurúa. Sun wügüri le dóuaguñubei lau hitaü lira, aban wügüri le feruduna láalibei Bungiu lifigoun, aban wügüri le ariha láalibei Bungiu kei aban gürigia richaguati, aban wügüri le ariha láalibei Bungiu kei aban gürigia harumati. Lita Kristu Hesusu, úati amu hitaü gawaraati laricharaguagüdüniwa kei lira. Ferudunawa lan wafigoun. Lásügüragüdüni Bungiu sun meha wuribati le adüga wamaalibei lubaragiñe Kristu. Ani íbini lidan Kristu anha wadaragua, ferudunawati giñe wafigoun. Niduheñu, richati laguseragüdün Bungiu. Aban yasaminarun le nabusenrubei lun nígiruni lidan wasaminan, richa lan laguseragüdün Bungiu. Harumati laguseragüdün Bungiu. Ani aliihadiwa lubügüri lidan bersíkulu burí le waliirubei. Haruma lan laguseragüdün Bungiu. Dimurei le lariñagubei lani Bungiu sentensia. Niduheñu, úaraguati luma inarüni. Richati. Lidan Sálumu 19, bersíkulu 9. Harumati linebewa Aburemei. Rédeiti lun súnwandan. Inarüni burí lererun Aburemei, ani richati súngubei ligía. Aganba bumuti san buidu, ka lílabei? Harumati linebewa Aburemei liña. Rédeiti lun súnwandan. Ladüga laruma rédeiti lun súnwandan, ladüga linebewa Bungiu. Inebewati le lariñagubei. Inebewa liña Bungiu, inebewa le lariñagubei. Lugundun kipu lumuti le lariñagubei, ani le lariñagubei úaraguati luma inarüni. Anhein anihein lubéi somu aguseragüdati, aganbutina. Anhein añahein tubéi ñaraguatiña, aganbahana. Ani afiñeti hun, súdiniti lun gawarabei lan úaraguabei lan ligaburi haguseragüdün. Súdiniti lun hadügübei lan le richabei. Lun úaraguabadi hun lan mámarügü luma ética lánina wadagimanu le burí uágubei wadimureha. Sino lun úaragua tan hanigi luma arufudahani o principio le arufudúaalibei hun lubügüri ladügǘniwa irichaü. Siñati haguseragüdün gürigia lau katei le madügüwagilibei. Ani siñati hóunahani gürigia añaladan furisunrugu luagu duru le hasaminabei amu adüga lani, luagu katei burí le hasaminabei amu adüga hamani. Ani aba híchugun lidurun gürigia lau sun madurun lan. Lunti úaragua humá, ani híchugunu hanigi fadagu luma Bungiu, lun haganbuni lumalali, ani lun madadagarubei lan húhabuni harüna, lubá lachülürün oura lun úaragua humá luma le hariñagubei. Lunti hasubudirúniwa kei lasubudirúniwa Bungiu te. Subusitiwa Bungiu kei aban Bungiu le úaraguati luma le liyanubei. Subusitiwa Bungiu kei aban Bungiu le úaraguati luma le lariñagubei. Ladüga kipu lumuti le lariñagubei. Úaraguati luma le lariñagubei. Lidan lariñagun ítaga luba katei, ítara liña katei. Ani masansirun lumuti le liyanubei. Kei wamá giñe, keima lidan Sálumu 119. Lidan bersíkulu 147, anihán lariñagubei: Aburemei, richatibu, úaraguati bererun. Le búgiribei nadimureha hun, richa lan Bungiu, ani úaragua lan lererun. Águiguati lira saragu wéiyaasu tidan Sandu Bürütü. Richati Bungiu, ani úaragua ligía lau le lariñagubei. Ligía lisudinibei lun gawarabei lan ka lan aban wádangiñe, niduheñu, warihagun wawouguan, ani wasaminahan halíañadiwa lan. Anhein wóuseruña lubéi subusiñu woun, dipeniti lan hóuserúniwa amu luagu igaburi le ídanbei wóuseragun woungua. Lun wadourubei lan anihán furumiñeti fánreinti le dagá bersíkulu 16. Anihán le ariñaga láalibei lidan 16 bersíkulu. Ani ábaya saminaü. Le aban saminaü, lubügüri laruma laguseragüdün Bungiu, míchuti Bungiu aban gürigia madurunti kamá gadurunti. Míchu ligía aban gadurunti kamá madurunti. Ladüga meme liricha. Ani gawaraati bemenigidun luagu liricha. Aban hénpulu lubügüri lira, lachülürüba lan oura danme lachülürün lidaani gusei. Ñeinbaña gürigia asaminarutiña hebeluruba lan sielun ladüga habuidumeraü. Añahein gürigia asaminarutiña hachülürüba lan sielun ladüga hachubahóuniwa tufulasuna ligilisi. Pero ariñagatu Sandu Bürütü gagurasu lan Bungiu agurabahei lun wadaruba lan bena. Adimurehatu gárada houn hebréouna lidan kapítulu 12, bersíkulu 16 lumoun 17, lubügüri lihénpulun Esaú. Aba hádangiñe lirahüñü Isaac. Le lúragatebei wügüri le, aban úraga le hírubelaüti. Lugundunrügü le, ligía furumiñetibei hádangiñe biama isaanigu, ligía luma Jacob. Gama lumoun, aba laluguruni wügüri le lufulasun keisi furumiñeti isaani. Ka ladügübei? Ledewehani o lachagaruni alagan le líchubei Bungiu lun. Niduheñu, lidewesen Bungiu lira. Adimurehati alagani lira luagu Esaú, ligía liyawadinabei lareini Bungiu lidan Kristu Hesusu. So, lidan ladimurehóuniwa luagu Kristu Hesusu, ladimurehóuña luagu lareini Bungiu o lidewesen Bungiu houn gürigia. Lidan le líchugúniwa anágani o mebereseni luagu lidewesen Bungiu, bóuseraguñein Bungiu. Ani gawaraati lawanduni Bungiu bóuseraguni. Gama lumoun, lidan larufudahan Wabureme Hesukrístu ariñagati sun lan ha anábangubalin Sífiri Sandu mabelubaña lan sielun. Ka ti mini lubéi lanabawagúniwa Sífiri Sandu? Chati nei bun le lóunabagüle. Ru nei lóunabagüle bun lau fiu dimurei. Le mini lubéi bounwen míchuguga buguya chansi búnuwagua lumaharun Kristu, bounwen meresibirugabei Kristu. Kei le lubéi lifisurutebei Sífiri Sandu ladaühan tubenei banigi, ligía adarihabalibun, ligía afuranguagüdübalin katei lun gürigia múnada libiti. Aganba bumutu lererun Bungiu fagua aban o biama wéiyaasu. Ñéingiñe aba láügüdüni Sífiri Sandu dimurei tura lun ladaünrün tubenei banigi, ariñaga bun daraba lubá Bungiu. Aba ladaünrün Sífiri Sandu tubenei banigi. Agurabahei lóurate bóunabun. Agurabahei lidaani badaarun. Gama lumoun, anhein óunwe gürigia lira madaaga bena, anhein óunwe gürigia lira míchuguga chansi lun láharun lun Kristu, míchuguga chansi lúniwagua, lun layarafadun, lun lasubudiruni Bungiu, ani lun lasubudiruni laransehan Bungiu lubá, mini lan líchuguni lanaga luagu areini lebei. Mini lan lanabaguni Bungiu, gama lumoun mínitima lan lanabaguni Sífiri Sandu. Richati Bungiu, ítara liña, úati eyeedaguti lau lira. Le lagumuhóubei saminaü lidan kapítulu le, anite lan lóurate gusei, ani súngubei wagía lunti waranserun lubá dan ligía. Lidan bersíkulu 12 dagá 16, sun ha afigounhabaña ibidiñeruga lilurudun Moisesi houn, haguserawagüdüwaba bóugudin luéi lúrudu ligía. Hati afigounhabaña lau sun subudi hamani lilurudun Moisesi, lau mémeba lúrudu ligía haguserawagüdüwa. Lugundun mama ha aganbubalin lúrudu aricharagubaaña ligibugiñe Bungiu, añaati ha agunfulirubalin hagía. Hati mámabaña huríu, ha ibidiñehabubaña lun lilurudun Moisesi, Gayaraati hadügüni le lubeibei Bungiu ladügürügü lariñaguni haritagun guánarügü houn. Mini lan lau sun maganbun hamá tuagu lúrudun, mefein hagía tuagu, gama lumoun nadügatiña gasu lun le tariñagubei hanigi. Arihatiña sielun, ani saminatiña lubügüri katei burí le ariñaga náalibei buga hun. Testigugu lan lira. 15, lau hagaburi, arufuda hamuti luagu anihein lan lilurudun Bungiu bürüwañu tidan hanigi, ani lariñagubei haritagun houn anhein gadurun habei lumoun madurun hamá. Wéyume laguseragüdün Bungiu sun katei aramudaguati le hadaragubei gürigia lídangiñe Hesukrístu. Ítara luba según uganu luáguti asalbaruni le napurichihabei. Lau le wásura, ani naliirun bani, mama le madimurehaagidina láragu. Adimurehaadina lubügüri lira, laguseragüdübaña lan Bungiu gürigia lau irichaü, ani según igaburi le ídanbei habagarida. Ha afiñebaña tuagu lúrudu, laguseragüdübaña Bungiu tau lúrudu. Habagaridubaña bóugudi tuéi lúrudu, haguseragüdüba giñe hara bóugudi tuéi lúrudu. Le súdinibei lidan lira, íbini lan haguseragüdüniwa gürigia ha bóugudibaña tuéi lúrudu. Abagarida hamá úaragua luma le tariñagubei hanigi houn. Ladüga múnadahabiti, subusiti houn anirein lan aban gadüña buriti sun katei le ariha hamaalibei. Kei lariñaguni Hesukrístu houn lánigu: Fuleseiwatiña ha marihinbaña ani afiñetiña. Lidan éibuguni lánina afiñeni lebei, lunti werederun lau katei burí le. Lunti wabagaridun lau afiñeni. Ani le afiñebei, lunti líchaagun lungua lun igaburi lánina ibagari le espeki lubéi Bungiu labagariduba lan según aban afiñeti. Barü lumutibu afiñeni lun badireirun luéi le wuribabei. Barü lumutibu afiñeni lúntima bakutihan lubügüri le aniheinbei, le afiñebaalibei anihein lan. Lugundun tidan banigi anirein aban saminaü lubügüri anirein lan katei yagüraü meme. So ábati bíchaagun bungua lun saminaü lira. Aba balulidun lidan. Ani anhein afiñeni lubéi lira, lubügüriñein Bungiu le tímatimabei, Bungiu le súntibei gabafu, bíchaaguatimaba bungua lun basubudiruni Bungiu le tímatimati. Ábaya dimurei le lariñagubei ha lan agunfulirubalun lúrudu Bungiu, hagía lan ha abagaridubaña úaragua tuma lúrudu. Ligía lariñagubei Santiago lidan kapítulu 1, bersíkulu 22 luma 23. Adüga huméi le tariñagubei lererun Bungiu, mama lun aganbarügü humani, anhein haritagua hubéi luagu buídurügü lan lúnrügü laganbúniwa lererun Bungiu, hayeedaguña hungua. Le aganbarügübalin ani madügün lumuti le lubeibei, ítara liña kei aban gürigia le ariagubei lungua tidan aban isibusa, ñeingiñe aba labuleiduni katei ñein lan. Ariaguadiwa woungua tidan isibusei lánina inarüni. Ariaguadiwa woungua tidan isibusei to ñeinba lubéi wafidirúa yarafa madise. Niduheñu, wásügürüba súngubei wagía, ani wañuuruba lidan halaü lánina aguseragüdüni. Ani lunti bariagun bungua ñein, ani saminaba buougua lúmagiñe oura le. Ha lidan hañabaña Kristu, ladimurehaba le adüga láalibei Kristu hawagu. Pero anhein bóugudiñadibu lubéi luéi Kristu, ladimurehaba le adügabaalibei buagu. Álügüdaguabati bungua kaba lan wádigimari gebegihabu ligibugiñe Bungiu. Gebegibei funa buádigimari, gebegibei le bibagaribei o le bisaminabei luéi le adüga láalibei Kristu. Uá, mabuleidaguaba. Hádangiñeba ha úaraguabaña tuma lererun Bungiu, úaraguni mini lan ha íchaagubaña houngua lun habagaridunun, mámarügüba aban aganbahati. Yarafaba lun Bungiu lídangiñe Hesukrístu le Liráü. Míchigabei banaga lun lareini Bungiu kei ladüga Esaú lun alagan. Rúhali Bungiu aban alagan woun le lunbei wóuburuni uguñe. Óuburabei lidan Kristu Hesusu le Liráü.